ah Sia Nun hong la suak ding hi. Lungdam mahmah ei. Tuni hih bangin a hunpha, nute ni ah hunpha hong pia pawlpi ahi zong, mimal kim ahi zong, hih banga muakna hong nei mimal kim Topa in tanciat thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, na tu kik phot uh. Kei pen mi dan a thugen zong siam lo ka hih cianga, kam zong siam lo e, lungdam koh khawng gen siam lo lailai ka hih ciangin ah, Sia Nute hiah, upa makaite na zong nong telsiam ding uh a masa in ah hong gen nuam ing. Dia cih mah bangin ah, hih lamah sangvai tawh hong pai kawm le sanglam panin ah building fund na phak tantan uh ah, hong zong kawm un hong ci, ci hong vaikhak ahih manin ah tua genna tungtawnin ah zong pawlpi in hih bangin ah, na veina nong deihsaknate uh ka muh ciangin ah lungdamna lianpi om hi. Tua banah hih banga hun manpha, nute ni manpha zong nong piak uh kum khat ah khatvei bek om, kei hong hampha mahmah ing. Khatvei vei ka ngaihsut kik ciang bang om hiam cih leh, zan nitakin ka ngaihsut leh ka phawk pen, kei pen Pasian hehpihna tawh, 95 kum a man leitang ka tu pana buaih ka man cianga ZBCM kipat kum hi in ah kei, ZBCM Revival Gospel Team ah a masa pen a kihel ka hi ve. Tua kihel kha ka hih cianga tuni in ah hih siapate i pawlpi ka tunna hih banga ka kihel khakna ka ngaihsut ciang Pasian in hong puakna khat ahi tam maw ci-in ka lungsim ah om e maw. Tua ka muh ciangin ah, ka lungsim ah om in ah ka lungdamna khat zong maw, tua hong pulak nuam hing cih le, den in ah hun ukpa upa pa in ah ka min, pawlkhat in zong kitelkhial in, hia zong a kigelh dan khat kikhial le kilawm in ah ka min pen Mang Tung Thang hi cih maw, tua gen pha nuam lai hang in. Pasian thu genna i pai ma in ah, hia sanggampa Vai Mung in Topa min phatna la khat amah hong sa in cin, ka zuih zawh le lang zui ning in ah tua khat amah sam ni. Hello, hello. Hih tua kong sak deuh la pen ka i siapa mahmah in mate. Bang kum a dia, 99 kum a dia, 2000 kum mate. Tua Sia J.K. Kamte tawh a thu sakhi tuihup a cih sunga a siapa i sak, Vanglianpa mate. Tua amah sak ken, ken hong sa ni, amah hong zuihsak le maw. Leitung le khua, ni kha aksite, amau pianzia zui-in kikhel zel. Del zo keng nate ka sin ka kan hangin, a bawlpa vanglian Topa, pilna hong khang, sinna sang hong khang, tuutam tampi kiza ni sial in, Khialhna tam, mawhna tha manla lian. Ka puak van lelin, hong dawn ding ngai si ngei. Ka thuak ding teng, Jesu nong thuaksak zo. Nong itna lian si, Topa. Na vanglian kong phat sam pen Topa. Na vanglian hong lak na bawlsaknate. Na vanglian kong phat in ka aw tawh. Na min mah vanglian tawntung Topa. Na vanglian kong phat sam pen Topa. Na vanglian hong lak na bawlsaknate. Na vanglian kong phat in ka aw tawh. Na min mah vanglian tawntung Topa. Topa min thang ngai ta hen. Amen. Lungdam mahmah ei. Laibung le tumsak music tumte mimal kim tung lungdam mahmah. Tuni nute ni-ah i lungngaih khop ding kong kigin Topa kammal Lai Siangtho mun nih teel ing. A masa in ah Paunak a lian 23, a neu 25na hi. Paunak a lian 23, a neu 25na ah, na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Tua khit ciangin ah Efesa ten lamin ah zong a kisimsimsa, i zakzaksa. Efesa a lian 6, a neu 2, 3 hong sim ning. Thupiakna a lian khat in, na nu le na pa zahtak in, cihna hi a, khamna thu tawh kizom pai-in zahtak lecin, nang adingin thu hong hoih-in, leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. Simkhiat ama kammal i tan ciatin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa hehpihna phatna nei ni. Hehpihna kicing ka biak uh Topa, lungdam ung. Tuni hun manpha nong piakna ah na tate adinga na deihsak thute ka mu ka kam panin nangmah in hong phuangkhia inla, nangman ka lungsim, ka ngaihsutna, ka mu ka kam siansuah in, na deih thute hong genkhia, hong hawmkhia ta in ci-in, nuntakna le hun le vai na khut sungah Topa Jesu minin kong ki-ap, Topa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah nute ni hunah i lungngaih khop dingin ah i ciapteh dingin ah ka deih thulu pen, it loh theih loh tunu cih, it loh theih loh tunu ci-in ah i lungngaih dingin ah hong zawn nuam ing. Tuni hun zatnate i et ciangin ah Topa min phatna i zong, Lai Siangtho a tuamtuam le thutomno gennate i zak khit ciangin ah tuni hun zong, nute ni zong, man ta leh zong a kilawm phial dektak khat hi. Ahi hangin ah kicing khin mahmah ahih manin ah ken i thu dan tua dante tam hong gen loin, kei i phawk le kei i vei pawlkhat, nute ni tawh kisai pawlkhat hong gen ding hi ing cih masa in ah kigen nuam hi hang. Hih nute ni tawh kisai hong tun ciangin ah i ngaihsutna ah thu, nu ci-in ah nu nei, nu sung panin a kisuak tek, kipiang tek cih pen i thei hi a. A hiangin ah thu khat ah mi khempeuh in nute na pahtawi loin nute tungah zong lungdam na ko khin lo thei hi. Tua mah bangin ah nu lam panin zong et ciangin ah nu pawlkhat in zong a tate pen na nusia thei mawk a, tate pawlkhat zong nu tawh a nungta kha lo mi tampi, mi pawlkhat na om uh hi. Tua ahih manin tuni in ah khat veivei ciangin ah nute ni a kigen a, nute ni, nute lungdam, nute pahtawi ni ci-in a kigen ciangin pawlkhat in ken bang hang ka nu pahtawi ding ka hiam ci ahi zong a na ngaihsun, a nute tungah a lungsim a na giugiau cih khawng zong na om thei a, mi honkhat i lungdam sam hangin tawmkha bel hi sam, tuate a ding khawng zong tuni-in ah i lungngai khawm nuam hi. Tua ahih manin ah nute tawh nuamtaka hun a zangte a kihampha hi a, nute ni a tun simin zong a kha siasia a heh zong a om ahih lam zong pen khat veivei mi pawlkhat in kimangngilh kha hi. Tua ahih manin hihte kawmkal ah eite in ah tua bangte dingin ah bang ngaihsun thei ding hiam cih khawng a kipan i lungsim ah i phawk ding tuni-in ah a tamzaw pen mi tampi nute hangin kilungdam a, nute kipahtawi a, nute kiphat ziahziah hi. Tua ahih manin ah hih bang i phat kim theih nadingin tua bang mite in zong koici leh nute pahtawi thei ding hiam? Bang hiam cih leh nute pen it loh theih loh tunu hi mawk ahih manin tua bang mite in bangci a it thei ding, bangci a pahtawi thei ding cih pen ka lungsim a ka vei thu khat zong ahihna a masa in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin a masa in ah thu khatna i gen nop pen teel loh theih loh, oh, sorry, teel theih loh, teel theih loh nu maw? Teel theih loh nu. Tuni-in ah nute ni gen tak ciangin ah mi khempeuh in ah i nu pen a teel om lo hi hang. Bang hang hiam cih leh ei theih ma-in i nu na om hi. Na om a, i nu hong pai a, hong pai a ama sungah en bangmah kithei lo hi. Tua ahih manin ah i nute pen i teel theih loh nute ahi hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah leitungah mihing in hong piansak ciangin ah nuntakna hong piak tak ciangin ah i teel theih loh hon khat na om mawk hi. I teel theih loh hon khat na om a, tuate zong gen ni ci leng i pate zong i teel theih loh hi pah maw? Tua bek tham loh, i minam zong kiteel thei lo e maw? I minam khawng zong kiteel thei lo hi. Kei tua minam ut ing ei cih bang khawng a teel theih hi lo in ah, hihte khempeuh i teel loh theih loh thute tuni-in ah thu khatin ngaihsun lehang hihte pen a thupi mahmah hi a, i telsiam ding le tua tungtawn ah i lungdam theih ding tua hong thupi mahmah ding hi. Mi pawlkhat in ah nu le pa khawng mi a tawh, mite nu le pa khawng tawh a tehkak ciangin tha ngah khol lo zong na om thei a, ama nu le pa dingah a deih khol lo cih khawng zong na om thei ahih manin, tuni-in ah bang hangin Pasian in nu le pa teel khuan hong pia lo hi ding hiam? Tuni-in ah Pasian in ah nang mihing nang bawl ning ci-in ah zong ei zong hong teelsak khol lo e maw? Numei na ut hiam, pasal na ut hiam ci-in zong teelsak lo lai hi. Tua ahih manin ah ama hihna na i teel theih loh a i piansukna tungtawn ah Topa tungah i lungdam kik theihna, Topa min i phat kik theihna pen tuni-in ah Pasian i bawlsa i hihna a kilatna ahi hi. Pasian i bawlsa ahihna mi tampi in a tel loh tak ciangin ah, i tel loh tak ciangin ah, i teel theih loh thu tampi ah zong kilungkim lo pah hi. Tua ahih manin ah i nu le i pa a taktak in ah Pasian ei a dinga a hoih pen a hong gelsak hong piak nu le pa ahih lam i teel theih loh ahi hang, a masa in telin tua tungtawn in ah i lungdam theih ding a masa in gen nuam hi hang. I nute bangbang ahi ta zongin ah Pasian in ei a dinga nu a hong piak hi mawk a, mite in koici muh, koi bangin ngaihsun ci-in a om phial zongin, ei a dingin ah a kipai thei lo, a kinolh thei lo nu hi ta hi. Tua ahih manin tuni in ah tua banga Pasian in nang teel theih, ei teel theih dinga hong piak ahi lo i nute hangin i lungdamna, i lungdam theih ciangin ah Pasian pen lungdam a, Pasian in ei thupha hong pia thei pan a na hi. Tua ahih manin tuni i teel theih loh i nute i it siam ding, i it theih ding pen koi-ah hong kipan ding hiam cih leh Pasian itna tawh i kizop khak ding kisam hi. Pasian itna tawh kizom kha lo mi tampi in ah a nu, a pa, ama i ngaihsut bang sa kei leh lemsa loin a nusia nuam mi tampi zong na om thei mawk hi. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Pasian in i nute i pate tungtawn a thupha piak ding gelsa hi a, ei a tua nuai-ah i lut lo a, lamdang peuh ei ngaihsutna tawm khawng i zon ciangin thupha bangzah ta-in i zon hang Pasian in lampi na koih lo mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a beisa hun in ah nu le pa tungah a lungdamsa zong tampi, lungdam a kosa zong tampi om ding a, tuni in ah a diakdiak in ah nute tungah Pasian in ei a ding ngiat a hong piak ahih lam, a hoih pen ding a hong piak ahih lam, lungdamna i nute tung mahmah zong ko in, Pasian tungah zong lungdamna ko ko lehang pen Pasian in i ma hong honsak ding ahih lam i nute tungtawnin i phawk ding in ah kigen kiphawksak masa nuam hi hang. Mi tampi in ah biakna kizong a, biakna tuamtuam pen mite in Pasian a zonna tungtawnin hong piangkhia ahi hi. Mite in ah vanglian, a vanglianna khatpeuh a muh ciang Pasian hi kha ding ci-in muangin belin na om uh hi. Ahi hangin ah Khristian biakna a tuamdangna pen tuni in ah en Pasian koi hi ding hiam cih i zon masak a zong pawlkhat bel ki-om mah hi. Ahi hang Pasian mahmah in, Pasian mahmah in mihingte hong zong hi. Eden huan panin ah Adam le Eva Pasian hong zong hi. Adam aw, koi-ah om na hiam? Tuni in ah ei Pasian a lamdangna pen Pasian in a bawlsa a it mite hong zong hi. Tua mah bangin zanin ka gen khat ka zop khak loh pen human right ci-in ah God's right zong ka ci a ka gen a, God's right cih ka gen nop thu pen bang a hiam cih leh Pasian in kei na Pasian hing ci mawk e maw? Tua hi a lamdang mahmahna. Tuni in ah ei i Pasian a lamdang hong zong pa in ah hong hilh hi. Kei na Pasian uh hing, tua bang milimte khawng, tua bang vang nei hi ci-a na ngaihsutte uh Pasian hi lo hi. Ci-in ah Isaiah tungah, Isaiah a lian 41 a neu 10-na ah, lunglau kei in, na Pasian ka hi hi, ci mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tua i Pasian ahi in amah mah in hong zong ngiat a, a nuntakna mah tawh hong tankhia Pasian ahih manin, tuni in ah tua Pasian in zong ei a dingin ah ama i hong piak rights khat ahi, i nu i pa hong pia a na hi hi. Tua manin ah en a teel thei lo i hi hi. Tua ahih man tuni in ah Pasian teel ning ci leng zong ka teel ding om lo a, van le lei a bawl Pasian, Abraham, Isaac, Jacob, Jehovah Pasian in na Pasian hi ing ci mawk a men, ken Pasian ka zon ding bang a dang om lo hi mawk hi. Tua ahih man Pasian i zon ding a dang om lo hi, cih pen tuni in ah i teel theih loh nute tawh kizom in ah tua thu kong gen masa nuam hi. A nihna ah Pasian in ah nute pate hong piak ciangin ah Pasian in ah innkuan hong bawl in ah innkuan a hong lam ahi hi. Pasian innkuan lam pen Pasian i innkuan zong a kici pah hi a, tuni in ah innkuan sungah eite in ah Pasian zia tawh i nuntak i kalsuan ding Topa deihna ahi hi. Nuntakna, tawntung nuntakna, Pasian i hong piak nuntakna pen tawntung a kimang nuntakna hi a, tua tawntung nuntakna ahihna dungzui mah in ah i nuntakna zong leitungah i nuntak hang, tomvei i nuntak hang, tawntung i hihna i mangngilh loh ding tua pen kisam mahmah hi. Pasian innkuan, Pasian mi hihna tungtawn in ah tawntung ding gal et kawma leitungah i nuntak kul hi. Tua hi kei mawk leh leitung kum 70, 80, a tam pen kum 100 ci ni. Tua nuntakna sungah ei deih zongin ah kituh ding hi mawk lehang, ei pen tawntung cih thu a mu kha lo, a thei kha lo tawh i kibang kha ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah mi hong bawl a, innkuante hong bawl ciangin ah ama i piansak mite in ah ama i ngimna a tun dong, Jeremiah cih mah bangin mailam nuntak nading a hoih pen hong gelsak Pasian ahihna pen nisimin ah hong kilanglang ahi hi. Pasian in nisim mahin mihingte zong sam den a, hopih den a, ahi hangin ah mihingte i gamlum luatna hangin i sungah i ngaihsutna, i geelna khawng ei ngaihsut tawm tam lua ahih manin Pasian i aw pen i zak nading tampi hong khaktan hi. Tua ahih manin ah i mihing hihna sungah bang hang Pasian hong hopihpih napi en za thei lo. Ei i pilna, ei i siamna, ei i ngaihsutna thu na tam lua thei hi. Tuate in ah Pasian aw zak ding khaktan ahih manin leitungah nisim i nuntakna Pasian in i kalsuan ding hong makaih, hong hilh nuam den napi, amah mun pia loin, amah hun i piak loh tak ciangin i nisim i nuntakna tuah loh dingpi khawng kituak. I ngaihsut, i ut loh pen khawng kituak thei mawk hi. Tua ahih man la phuak siampa in bang ci, i mawhna le i dahnate ci a phuak pan, tuak loh dingpi i tuak hi. Bang hang, i Pasian tawh ei hong bawl a hong piangsak na Pasian ka hi hong cipa, khat veivei amah thu i dot ding, amah i koh masak ding, i koh masak loh manin leitungah haksatna kiphulkha hi. Tua ahih manin ah Pasian i innkuan lam nop in ahih leh leitungah, vantungah na deihna kicin mah bang leitungah kicing hen. Vantunga nopna mah bangin ah leitungah nopna, innkuan sungah, i pawl sungah a kicin ding pen Pasian i ngimna khat na hi gige hi. Ahi hangin ah mihingte in bang hang kilam zo lo? Bang hang hiam cih leh Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh i kizopna kitatsak zel kha ahih manin, tua munah thudang tampi hong lut zel ahih manin, Pasian zia in ah i nuntakna, i nisimah lim hong langsak zo lo hi. Kawlte in ah innkuan a cih ciang mihtasu na ci hi. Nu, ta, pawl cih dan maw? Hong suak ahi ve. Kawlte in pen numei lam, nu lam a na thupisak na hi gige maw? Mihtasu, nu le a tate teng cihna hi a, nute pen ei kamin zong a thupi mahmah khat a i zat na hi hi. Nu le pa kici, pa le nu kici lo e maw, nu bang a masa lam a kikoih. Ahih manin ah ei Zomite i kampau zat pawlkhat zong na thupi mahmah e. Tua ahih manin i nute bangzah in thupi sa a, bangzah in it a i pahtawina, i nuntakna i pahtawi theih loh hang tua bangin ah i pau sung nangawn ah i ngeina sung khawngah na om hi maw. Tua hi in ah Pasian in ah innkuan hong lamtak ciangin ah, tua bangin ah innkuan sung khat ah numei khawng om kei le pen na khempeuh a kim lo tawh kibang, a cing lo tawh kibang den, a hawm tawh kibang den hi. Tua mah bangin nute khawng mah hong om loh tak ciangin ah tate nangawn zong khat veivei inn sungah, inn ah zong a om thadah nawn cih khawng om thei. Tua ahih man bangzah in innkuan sung a lam ding nute manpha hiam? Tua innkuan sung i lamna tungtawnin ah damdamin ah Pasian innkuan zong a kilamlam a na hi hi. I theih loh kalin Pasian innkuan a kilam toto na hi hi. I Khristian nuntakna khat gen pak ni ci leng, Thuciam Lui lamah i muhmuh, i theihtheihsa hi. Thukham sungah bang kigen? Thuciam Lui le Thuciam Thak, Topa Jesu hong pai ma leng pai khit zong thu kilamdang tampi na om hi. Gentehna in ah gamtatna lam tawh kisai bangin ci ni ci leng, nunzia, hekzia. Thuciam Lui in ah ethics i cih maw, ethics lam, a pot lama nuntak, a kimu nuntakna tawh na kigen a. Ahi hangin ah Thuciam Thak Topa Jesu kammal in ah a pot hama kimu hi loin a kimu lo i sungtawng thu na gen citciat se hi. Thuciam Lui in bang gen hiam cih leh, mi na that kei in, mi tawh na mawh kei in ci a. Ahi hang Topa Jesu hong pai ciang bang ci? Mi khat na muhdah leh, na lungsim sungah na muhdah leh a that khin na hi ci mawk e maw. Tua mah bangin ah deihgawhna tawh na et leh na gu khin zo hi. Iplahna khatpeuh tawh mi khat na et leh na mawh khin zo hi. Tuni-in ah leitung in ah bang gen hiam cih leh, hih ethics a pua kimu thei thu tampi na gen hi. Gamtatna hoih na gen a. Ahi hang Topa Jesu hong gen taktak thu pen, mite in i muhkhak loh i sunglam i pianzia na gen mawk hi. Tua ahih manin Topa Jesu hong pai tak ciangin ah biakna makai, Pharisee, Sadducee-te, a laitheite tampi in ah Topa Jesu cihna na thuak kha uh hi. Tua ahih manin ah hih Khristian nuntakna i cih pen biakna dangte bang hi lo a, puatham thu zong na hi lo hi. Biakna dangte pen puatham thu a kigen hi-in, itna zong a gen uh ciangin ah, ko biakna zong itna mah gen hi ung ci. Na biakna uh, no Khristian tawh kidang kei ci maw. Ahi hangah ei i biakna sungah itna i cih khawng pen pawl dang, biakna dangte i gen itna tawh na kibang lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in zong a tawpna bang gen lai hiam cih leh, na galte na it in cih nangawn ciang gen hi. Ahi hangin ah biakna dangte ah tua bang na galte it nading a genna om lo hi. Kingiamkhiatna gen mah e, ki-itna gen mah e, kikhualna zong gen mah. Ahi hang mawhmaisakna le kingiamkhiat, galte itna khawng biakna dangah kiza kha lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Topa Jesu mahmah na khempeuh thuak in ah, amah biakna a phut hang pai hi lo a, tua mah bangin ah i Lai Siangtho nangawn, mi tampi in ah Khristian Lai Siangtho kici e maw. A taktakin Khristian Lai Siangtho hi bek lo ahi ve. Leitung a bawlpa Judson in ah Kawl Lai Siangtho a na let ciangah dik ka sak mahmah pen ထာဝရဘုရား၏ သမ္မာကျမ်း ci maw. Eternal God's Holy Bible bang suak liang ding ahi ve. A Mang lai in ci ni ci leng maw. Tawntung Pasian i thubu maw, na kici ahi ve. Christian ei thu um ta ding bek hi lo. Tua mah banga mi hong bawl suksuk in ah i Lai Siangtho sungah Mangmuhna ah thukhen hun ding, hun bei ding ni khawng zong tung ding cih kigen maw. Tua khempeuh, leitung mi khempeuh tungah hong tung ding ahi ve. Tuni hih Lai Siangtho a um le a um loin zong thukhenna thuak ding e. Ahi a amau tuate thei kha lo maw. Tua ahih manin ah leitungah vak kawikawi inla ka lungdamna thu na gen un a cih pen Topa hong sawlna pen hih i Lai Siangtho hang na hi hi. Pasian in leitung bawl, tua hi ciah mihing bawl, a tua mihingte i nuntak zia ding hih Lai Siangtho sungah na gelh suksuk in. Tua sungah a hoih lote hih bang thuak, hih bang thuak cih thuciam lui bangah gitlohna tampite i a gah khawng tampi kimu e maw. Tua hi ciah Topa Jesu in ah thu tampi zong na gen, Galati sung bangah na vawh bangin na at ding ci. Ci le sa na vawh leh ci le sa muanna. A hiang kha ah na vawh leh kha thu tawh, Kha Siangtho tawh nuntak tawntungna na at ding hi, ci bang na gen. Tua khempeuh zong, biakna dang pawlkhat ah en ni ci leng maw, စိုက်သည့်အတိုင်း ရိတ်ရမယ် cih khawng bel zong a om veve hi e maw. Kawlte cih bang. Amau zong, i tuhna bangin ah ki-at kik ci-in zong a na genna uh na om veve hi. A hiangin ah a kilamdang thu khat pen kha thu na hi citciat a, tua kha thu khat tawh kipawl kha kei lehang i nuntakna pen a cimtakhuai suak thei hi. I nu le pa khawng zong cimtakhuai, i sanggam u nau khawng cimtakhuai thei hi. Tua pen bang tungah kilam le lem pen thupi pen hiam cih leh Pasian itna, agape itna, zan nitakin zong i gen khit hi maw. Tua itna tungah a kilam masiah in ah i nuntakna bangbang ahi zong a kicimtak thei. A sawtna cianga kei hih bang lela nungta ding maw ci-in ah mi pawlkhat bang a kithah sawm, sawmna zong tuate hang mah na hi hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah i ngaihsutsut ciangin ah mihingte in i kisap pen Pasian itna na hi hi. Johan masa a lian 4 a neu 8na hong sim nuam ing. Tua a nununga kibawl i Lai Siangthote sungah hi in ah, Pasian pen ki-itna ahih manin itna nei lo mite in Pasian thei lo uh hi, ci. Pasian thei lo. Lamdang mahmah. Bang hang Kawl biakna dang neite in zong Buddhist ten itna nei ung, ki-it ung ci, a hiang Pasian thei lo hi ding hiam? Hih itna nei lote in Pasian thei lo hi ci. I Lai Siangtho hih, pawlkhat in zong a thei zong na om kha uh cin. 1977 a kibawl masa pen sungah bang na gen hiam cih leh, Pasian pen itna hi na ci. Tua bel ki-itna cin, kei bang bel itna cih deih zawng e. Bang hiam cih leh itna i cih pen Pasian hi in ah, amah pen amah le amah a om thei, amah le amah a kicingsa ahih manin ah, amah mihingte in it kik kei zong a, amah pen a lem mahmah khin e maw. Ahi a mihingte leuleu cianga itna kihi lo in ah, Pasian itna i ngah masiah pen a lungleng dente, lawm a kisam dente. Tua mah ki-it, mihingte neih pen ki-itna hi ve. Pasian neih pen itna. En pen ki-itna neih cianga hong it ding ki khat kisam e maw. Numei khat in pasal khat maw, ahih keh lawm khat maw, cih khawng pen a tawm pen a hong it khat a om kei leh leitunga mihingte pen amah le amah a nuntakna thaman, a man mu lo ahih manin ah a nuntakna pen a kibeisak nuam, a kithat nuam zah dong phial mite a om ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian pen itna hi a, tua itna a thei loten Pasian thei lo. Biakna dang tampi in ah itna nei ung, Pasian thei ung, ci khatin gen nuam. Ahi hangin ah amau i theihna zong khat bel a tuam. Mihingte khuak i theihna khat bel om mai. Ahi hang hih Pasian theihna pen, itna i theihna pen i khuak tawh hong kipan lo in ah, i lungtang khawng tawh hong kipan se hi. Pasian kiang pan mipil cih khawng, misiam cih khawngten pen a khuak pana a theih masak na hi khol lo in ah, a lungtang pana Pasian in zong hong hopih tak ciangin ah, i lungtang khawng pan hong hopih nuam zaw deuh hi ven maw. I lungtang khawng pana theihna cihte khawng pai na hi. Tua ahih manin ah hih itna, Pasian itna taktak i lungtangin a sukkhak tak ciang mihing pen kiom mawk thei lo e maw. Midang khawng zong a ding kivei ta, kideihsak ta maw. Suahtak i lungtang sungah hong om tak ciangah, kisuakta i ciangah, mi khat i a kihencip khat a suahtak nading zong kivei ta, kigamtang nuam, kisemkha nuam cih bangin kiom den hi. Tua ahih manin ah hih itna in ah veina hong guan a, tha zong guan hi. Tha zong hong kidimsak ahi hi. Tua ahih manin ah dena i gen masak nu le pa it theih lohna cih khawng zong, Pasian pana hong pai itna i nong sukha lo, i lungtang sukha mahmah lo ahih manin, tua munah i nu le pa khawng a ki-it kha lo na hi zaw. Tua ahih manin ah hihte khempeuh in ah hih banga nu le pa tawh a kikhen a, nu le pa manphatna a thei lo tampi in ah Pasian itna a muh ding kisam a, tua Pasian i itna, agape itna a muhmuh ni in ah a nu a pa kiang tung hi cih pen tuni in ah i phawk dingin gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lak hih taka om nu le paten zong i tu i tate, i tate Pasian itna tawh kizomsakin, kikhihin i om nak leh kum 10 le kum 8 a phak ciangah inn panin a paikhia phial zong nu le pa kiang pen hun a kisap hun hunin tung kik veve ding cih tua kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian itna bangzah ta in kisam i hiam cih pen i gennopna tua thu hang na hi hi. A thumna ah i gennop pen ah nute itna. Denin ah upa pan hong gen khin hi maw. Nute pen hong it mahmah. A sunga piang tate pen amau adingin a kikham ngam, a luangna le a kikham ngam phial nute hi maw. Tua ahih manin ah i nute itna mi pawlkhat in a ngah kha hang, dia gen mah bangin pawlkhat in a ngah kha lo thei citciat se hi. Tua hi-in ah nuten itna hi thei hileh nuten zong tate tungah itnate khak sawn thei-in Pasian itna tungtawnin itna man tak tawh amau tungah pia sawnin a hilh sawn thei hi leng, tua in ah ei tungah lungdamna ahi zong manphatsakna cihte pen a om toto ding ahih manin ah, a diakdiakin i tate kum 10 le kum 3 teenager bang ahih ma in ah kihilh thei phadiak e maw. Tua ma sung pen, tua sungah Pasian itna a ngah khak ding, tua tawh i kizop khak ding pen tuni-in ah manpha mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian a zahtak numei, nu i cih in ah a tate pen Pasian itna tawh a kizop ding, tua a sepsak hamtang nu ahihna zong i phawk ding deih hi hang. Tua hi-in ah i Lai Siangtho simna Efesa sungah bang ci? Leitungah na khan a sau theih nading ci maw? in na nu na pa zahtak in. Zahtak. Tuni-in ah zahtak i cih tak ciangin ah khat le khat i ngaihsutna zong kibang lo e. Dena i cih dan a, biakna zong a tuamtuam om. Pawlkhatte in ah biak tak ciang a dai khikhen hi bang a, a khut hi ci koih in ah, tua biakna ci a gen, biakna zong om. Khukdin tektek in dai khikhe a, biakna zong biakna, zahtakna ci bang a ngaihsun om. Ahi hangin ei Pasian a gen pan, i Pasian hong hilhna pen nu le pa zahtakna, nu le pa mai-ah hih bang a om khuankhuan a, tua dan ciang bek na hi lo in ah, i lungtang sung mahmah panin ah i lungsim tawh zahtakna cih pen bang, zahtak cih pen thumanna tawh kizom hi. Tuni-in ah zahtak ing ci pong a, a thu i man kei le tua pen khiatna nei lo. Zahtakna in ah thumanna tawh kizom hamtang hi. Nu le pa zahtakte in a thu mangin tua tungtawnin thupha a mu na hi a, a hun kicin, a hun khat ciangin a va pai in ah van peuh va pia zel in, a lungdam nadinga va bawl pak cihte hi lo e maw. Mi pawlkhat in tua dan na ngaihsun. Pasian pen, dena i gen, Thuciam Thak ah lungsim sung thu a gen Pasian ahih manin, amah in a puatham a i sepnate a gen na hi loin, i lungtang maw, Pasian i lungtang kal ahih mah bangin ah, i nu i pa zong i lungtang mah tawh i it i zahtak ding pen Pasian khapna a na pia a na hi hi. Thuciam Lui bangah bang gen lai hiam cih leh, a nu le pa zahtak lo, thumang lo khawng pen, a gen hakte khawng kithat ding hi a cihna mun khawng om e maw. Tua hi mawk in ah nu le pa tungah bang zahta in ah Pasian in ah thuneihna pia hiam cih pen i tel mahmah ding thupi. Tua manin ah mi pawlkhat in ah nu le pa i manphatna kitel lo ahih manin ah, amau i san ding, a muh ding Pasian thupha zong ngah kha lo. Tua ahih manin ah a tawpna lamah en ni ci lehang, Paunak i simna bang mu hiam cih leh, na pianna na nu lungdamsak in na ci lai hi. Nute i lungdamsak ding ahi hi. Ahi hangin ah i nute khawng, i pate khawng tawh i um khopkhop tak ciangin ah i lungdamsak den ding zong baih tuan lo hi maw. Kigamla pian mun tuamte khua i om ciangin a bel lungdamsak theih ding dan khat bel a om zaw tawh kibang e maw. Mi khawng om khawm taktak leng maw, i ki-itna pen a kiam tawh kibang hi. Tua ahih cianga i nu i pate khawng i lungdamsak theih ding pen Pasian i deihna, khapna, thukham khat a zong piak phial na hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih Pasian i itna sungah thuman tawh kizop mah bangin ah, i nu i pa i itna sungah zong ei sungah i thumanna tawh a kizop ding, tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah nute bangbang dinmun ahi zong a tate a dingin pen nu dang om lo a, tua nu a lungdamsak theih ding, a it ding, i lungdamsak ding, i it ding ahi hi. I phawk ding thu ah mi pawlkhat in ah a nute khawng midangte nu tawh teh thei mawk hi. Tua ahih manin ah i nute pen midangte nu peuhmah tawh teh lo ding hi hang. Kuamah tawh tehkak lo ding hi hang. Tua ahih manin tehpih, ei a dingah tehkak theih a om lo tunnu na hi mawk hi. Tua mah bangin ah it loh theih loh tunnu ahi, tua i gennopna tua hang hi maw. Midangte tawh teh ding hi lo, teh thei hi lo. Ei a dinga a tuam vilvel a Pasian special, special ka hi i cihcih maw. Special a hong piak na hi mawk hi. Tua ahih manin tua special a hong piak ahihna a telta dingin ah nu le pa pen it theih lungdam theih nading lampi om a, ahi hang dena i gen masak nu le pa i itna khawng a na ngah kha lo ta pawlkhatte a dingin ah a kisam pen bang hiam cih leh Pasian i kisam a, Johan in a gen mah bangin ah Pasian itna hang mah tawh Pasian a theitheite hi. Tua tungtawn Pasian i thei a, Pasian a theite in a nu le a pa zong thei, a nu le a pa zong it cihna ahi hi. Tua ahih manin ah bangbang i gen zong na khempeuh pen Pasian kiang mah tung kik zel mawk hi. Leitungah i nu le pa i it theih nading, i zahtak theih nading mah zong Pasian itna tung mah na kilam gai hi. Tua ahih manin Pasian tawh kikhen mawk leng bangci a leitung mite in, Pasian a thei lote in a nu a pa zahtak mah ding hiam cih zong ahi thei ahi hi. Ahi hangin ah, biakna pawlkhat leuleu a nu a pate in a neu lai kum 13 a phak masiah deih taka, khauh taka thu hilh ahih manin ah a nu le a pa pen a teek donga a zahtak zong biakna pawlkhat zong na om e maw? Tua ahih manin ah ei Pasian, i Pasian in, na Pasian ka hi hong ci pa, i teel theih loh i nu hong pia pa, a hoih pen mah dinga hong pia pa, ama innkuan, Pasian i innkuan a lam dinga hong pia, hong geel Pasian in nute itna tungtawn mah a, Pasian itna tawh gawm a nute tungah itna a lak kik thei ding, itna pahtawina a nei kik thei ding tuni-in ah i Topa in zong ei hong lamen ahi hi. Tua ahih man tuni banga nute ni i bawl tak ciangin, nute ni tuni bek hi kei hen la, la khawng ah zong i sak mah bangin nisim pen nute ni hi leh cih zong pen a lunggulh huai mahmah na hi hi. Tua ahih man Pasian innkuan a kilamna munah nisim pen nute ni zong na hi kha mai ding hi. Tua ahih manin ah nute ni kum khat khat vei bek ahi lo, Pasian innkuan sungah nisim a kibawl thei ding na hi a, Pasian itna a kisam mite in ah Pasian itna a muhna tungtawnin a nu a pa zong a ithuai ahihna, it loh theih loh ahihna dam taktakin a tel ding ahi. Tua ahih mah bangin la sungah itna in khau bangin hong khih ci. Pasian itna in kua tawh hong khen zo ding hiam? Paul in zong na ci hi. Tua ahih man Pasian itna in bangmah tawh hong khen zo lo ahih mah bangin tua in i nu i pa tawh zong hong khen zo lo mawk hi. Pasian itna i kisapna tunin i gen nop tua hang hi. I mimal in kisam hi hang, i innkuan in kisam hi hang, i minam in kisam hi hang. Tua Pasian itna mu in tel taktak leng i buaina tampi veng ding hi lo hiam? I haksatna tampi theng ding hi lo hiam? Tua ahih manin tuni-in ah i kisap bulpi i Topa Pasian itna cingtak a neipa kiang panin itna hong luang hen la, tua itna in i nuntakna tui bangin ah hong dim hen la, hong nawk hen la, a dangtak i lungtang sungah tua itna tui in ah hong nelsakin, itna innkuan ngah tekin tua tawh i nu i pa tungah lungdam thei-in, Pa Pasian min a pahtawi a lungdam tawntung i suah nadingin, tuni-in ah hih nute ni-a kihel mimal kim Topa hoihna in hong tuam ciat hen ci-in ah tawpna thupha a kipaih i hi hi. Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Lungdam.